Orang kata ya. Win, lah ini kita lagi mau curhat, dia lagi pada pergi aja. Gue mah heran banget, gue mah punya temen gitu. Kita ya, Roma-Romana, kalau kira kita ke rumah sanak famili ya, kalau yang Romana kita mah namanya kita susah ya, Romannya, iya asal kita ke rumahnya, Romannya dia lagi ribut bisnisnya sepi aja, Romannya. Roman bulan ini Roman lagi sepi banget. Roman-Romannya kayak takut kita minjem. Ya, coba itu. Ya, coba kalau giliran ponakan yang kaya mah. Eh Neng, eh Tong, lu dateng. Lu udah makan apa belum? Tuh kalau yang kaya, lah bulan kita mah yang susah, Romannya tawarin makan juga kagak. Paling tibang-tibang dia ngomongnya, bisnis lagi sepi banget, lagi seret banget, pengeluaran lagi banyak banget bulan ini. Lah emang kita ke rumahnya lagi mau minjam. Kita kan ke rumah cuma silaturahmi. Lah coba itu dah ada begitu ya. Au, pok pok pok.